In questo nuovo speciale del format itinerante Calabresando la Calabria che non ti aspetti vi porteremo a Curinga in provincia di Catanzaro nella nostra Calabria per la ventottesima edizione delle Bettole Venerdì alle ore 21 e 30 su Telemia Seguiteci! E ti perso una io ti vinn a cercare e chi da subito trasisti dintro cori mi travolgisti come l'onda di lumari Bella d'estate Tu sei più bella ancora bagnata d'acqua e mari sotto sulle sottaluna Bella d'estate Mi facisti innamorare con chissà facci duce e si capiti chi ne sai Bella d'estate Fusti tu la mariona da rubasti l'uva e cori Dalla notte l'unacchina Bella d'estate La saggione di lamuri Mi resterà per sempre in dalla mente e in dalla cuori Bella figliola a sangu calabrisi Dici cascindi ogni anno solo benumisi Furesti l'anno vivi... Furesti l'anno vivi...